Ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр дӕ хорздзинӕдтӕй хайджын куыд уай, ахӕм арфӕ дӕр нын ракӕн. Уӕдӕ Хуыцауы кадджын дзуар, абон дӕ кувӕн рӕстӕг у, дӕ кувӕн бон у, абон кадджын бон у, кадджын дзуар у, мӕ нӕхи бафӕдзӕхсӕм. Мӕ райгуырӕн хъӕу Ход уӕлхох быдыры ис, Садоны къуырфы. Арв, цыма хъӕуы сӕрмӕ хохы хъоздӕндӕгтыл ӕрӕнцад, афтӕ зыны. Дӕ къах авӕр ӕмӕ дидинфӕлыст уыгӕрдӕнтӕ, хъӕддаг мӕргътӕ, мыдыбындзытӕ ӕмӕ хъулон-мулон гӕлӕбутӕ мигъау сӕнкъуысынц. Ацы рӕсугъд дзырдтӕй ӕмӕ фӕлгонцтӕй сфӕлыста йӕ райгуырӕн хъӕуы ӕрдзы нывтӕ ирон аив дзырды дӕсны Хъайтыхъты Азӕмӕт. Зындгонд фыссӕг йӕ мады хъарм хъӕбысӕй дунейы рухсмӕ кӕсын ам райдыдта. Ацы зӕдбадӕн ран бахъомыл дур удыгасгӕнӕг кӕй хонынц, ирон пиросмани Едзиты Сослӕнбег дӕр. Ход нымад уыд Ирыстоны тӕккӕ стырдӕр хъӕутӕй иуыл. Ам Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, ма уыйбӕрц зӕххытӕ никӕмӕй алы Садонӕй байдай. Мӕ Садонӕй ардӕм ис 7 километры. Ардыгӕй уӕлӕ Ходы ӕфцӕгмӕ дӕр ма ис иу 6 километры. Уырдыгӕй дӕлӕ Урсдоны Къорайы здӕм, уырдӕм дӕр ма иу 15 километры и. Уыдон иууылдӕр уыдысты Ходы зӕххытӕ. Уӕлӕ Зджыды ӕфцӕгӕй байдай ӕмӕ дӕлӕ Бирӕгъы ӕфцӕгы онг. Адон иууылдӕр уыдон зӕххытӕ уыдысты. Йӕ заманы ирӕтты цардыуаг иртасӕг Калоты Барис йӕ чиныджы фыста, зӕгъгӕ, революцийы агъоммӕ Ходы хъӕуы царди 500 хӕдзары. Афтӕ уыд ӕви нӕ, уый ныр зын зӕгъӕн у, фӕлӕ архивон ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ 280 кӕрты кӕй уыдысты, уый бӕлвырд у. Хъӕуӕн бындур ӕрӕвӕрдта Хъайтыхъ. Ацы алӕмӕты бынатмӕ куыдӕй бафтыд, уый тыххӕй фыдӕлтӕй таурӕгъ дӕр баззад. Гыццылдӕр дӕр уым ис суадон, суандон кӕй хонынц. Саг ӕрцыди цӕхджын донмӕ нуазынмӕ. Ӕмӕ йӕм саг амардта. Ӕмӕ сарӕзта фыццаджыдӕр ӕм йӕхицӕн мусонг. Ӕмӕ куы ркасти, уӕд загъта, диссаджы бынат у, зӕгъгӕ, мӕ ӕрбынат кодта ам, мӕ хӕдзар куы скодта. Гъеуӕд ӕм иннӕтӕ дӕр цӕуын байдыдтой. Хъайтыхъимӕ баст таурӕгътӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕмӕ дыууӕ не сты. Се хсӕн ис, уӕздандзинад ӕвдисӕг схонӕн кӕй ис, ахӕм цау дӕр. Уымӕ дӕр байхъусӕм. Хъайтыхъмӕ Бадила ӕрдхӕрдтӕ уыдысты. Бадила абырӕг лӕг уыди. Ӕмӕ Бадила ам иу афӕдз йемӕ фӕци. Фӕцардысты. Ӕмӕ Хъайтыхъ ус курынвӕнд скодта. Ӕмӕ Хъайтыхъ фсӕрмы кодта, уӕдӕ ме рдхордӕм куыд зӕгъон, мӕ хӕдзарӕй ус курын ӕмӕ ацу, зӕгъгӕ, мӕ иу бон раздӕр стади, мӕдтӕмӕ рацыди, мӕ уазӕгӕн йӕ дзабыртӕ ӕддӕздӕм ӕрзылдта ӕмӕ сӕ фындзтӕ ӕддӕздӕм сӕвӕрдта. Мӕ райсомӕй Бадила куы разӕд куы ркасти, уӕд ӕй бамбӕрста. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, уӕдӕ ме фсымӕр мӕнӕн уӕртӕ Дыгургомы хиуӕттӕ и, ӕмӕ уыдон бабӕрӕг кӕнон, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ гӕрзтӕ ӕмӕ йӕ дзаумӕттӕ рамбырд кодта ӕмӕ йӕ бӕхыл сбадт ӕмӕ Дыгургоммӕ ныххызти. Ӕмӕ йын йӕ дарддӕры хабӕрттӕ адӕм зонынц, Бадилатӕ уым ӕртӕ кадджын мыггаджы рауагътой. Дыккаг та дӕр цардис Ези. Уый та рафтыди Куырттаты комӕй. Мӕ ардӕм сыфтыд мӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ амӕн афтӕ дӕ цуры дам мӕ хӕдзар скӕныны бар ратт ӕмӕ дам ӕз дӕр ам ӕрцӕрон. Мӕ хойы рцарди дыккаг. Ӕмӕ уӕддӕр йӕ дзӕбӕх лӕппу уыдис мӕ йын Хъайтыхъ йӕ чызджы радта. Уый фӕстӕ Нузалӕй слыгъд Дзукко. Ходы хъӕуӕн йӕ байзӕддӕгтӕ хицӕн сых баисты. Дзуккойы раз ӕрбынат кодта Гате. Уӕдмӕ зӕгъынц, Стыр Кӕсӕгӕй Саухал ӕмӕ Дагомӕй Джерджы ӕрхъӕуат сты. Ӕппынфӕстаг та се мхъӕуккаг Созай баци. Ермайу загътой, дӕлӕ Йосы тигъ чи у, уым цардысты Самтӕ. Мӕ, дам, раздӕр мӕнӕ дымгӕ цы уыди, уый нӕ зыдтой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕр ӕфсымӕр, ӕфсымӕрӕй уым цардысты кӕстӕр ӕфсымӕр фос ауагъта. Мӕ, дам, зӕрӕй куы рбаздӕхтам, афтӕ абон, дам, диссаг федтон. Мӕ, дам, цы уыдис? Мӕ, дам, сӕгъ дуры сӕр лӕууыд, мӕ, дам, йӕ боцъо йӕхӕдӕг змӕлыди. Стӕй, дам, иу кӕрдӕг дӕр базмӕлыди. Мӕ, дам, уый куыд? Мӕ дыккаг бон азысмӕ йе рдымгӕй уддзӕф ракодта, ахӕм сабыр йӕ уыдис ӕрдз. Мӕ, дам, йе фосы хъуын дӕр базмӕлыди, кӕрдӕг дӕр-иу базмӕлыдис. Мӕ, дам, афтӕ зӕгъынц, махӕн, дам, ам цӕрӕн бынат нал и. Мӕ уӕд Йӕ мыртӕ фсымӕр уыдысты мӕ байуӕрстой, ӕмӕ сӕм дзӕбуг уыди. Мӕ йӕ ууыл нӕ фидыдтой. Дам ӕй кӕстӕр фсымӕр радавта ӕмӕ йӕ уырдыгӕй тигъӕй нынтъыхта, йӕрдӕм ӕй тыххӕй нӕ кӕрӕдзи мары. Уырдыгӕй алыгъдысты. Уӕдӕ Хъайтыхъӕн йӕ хӕрзыфсымӕр уыди Теде. Ӕмӕ уыдон дӕр тӕмккаджы баисты Тедетӕй та ма равзӕрди Лалыты ӕмӕ Биазырты. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр сты хӕстӕг мыггӕгтӕ. Ноджыдӕр ма иу мыггаг та бафтыди, ардыгӕй ӕртӕртхорд ацыди. Быдырмӕ хуыздӕр цардагурӕг ӕмӕ дӕлӕ Ныхас Уастырджимӕ куы ныххӕццӕ сты, уӕд ӕм загътой, иумӕ цӕуӕм ӕмӕ иу мыггаг райсӕм. Ӕмӕ сӕ хистӕр уыди Хъайтыхъ, йемӕ ма уыди Дзуккойтӕй ӕмӕ Созайтӕй. Йемӕ иуӕм арт бахордтой ӕмӕ ӕрцардысты дӕлӕ зӕронд Бӕтӕхъохъ кӕм иуӕм. Ӕмӕ мыггаг райстой Ходӕй. Ӕмӕ ма Лодӕ Ходӕй ноджыдӕр иу мыггаг бафтыди. Едзиты Андрей ходаг у. Йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыдыфыд дӕр ам райгуырдысты. Уыдонӕй цы хъуыста ӕмӕ йӕ алфамбылӕйтты цы уыдта, уымӕ гӕсгӕ хатдзӕг скодта, зӕгъгӕ, кӕддӕр ацы бынӕтты цардысты цавӕрдӕр ӕнӕзонгӕ удгоймӕгтӕ. Уыртӕ нӕ бакомкоммӕ уыртӕ ой урскъахӕн ку уӕртӕ. Ой мӕнӕ мӕсгуытӕ кӕмӕй амадтой, ой чъырдур у. Нӕ уый та зӕххор хуины. Мӕ иу афӕстиӕттӕ, дыгайӕстиӕттӕ ой куы басыгътой чъыр, уӕд иуӕй ныгӕнгӕ бакодтой. Мӕнӕ мӕсгуытӕттӕ уымӕй амадтой. Мӕ иу мӕнӕ нӕ фыд куыд загъта, мӕнӕ хъӕуы дӕр мӕнӕ систӕттӕ ма амадтой. Мӕ уырдыгӕй ластой йой амайынмӕ. Мӕ дам дзы разынди мӕнӕ дыууӕ гарнатӕ. Мӕнӕ Зылӕгтӕ куыд сыгътой, афтӕ сыллӕджы стӕгдӕрттӕ уыди сӕ сыгъдӕттӕ. Фӕлӕ сӕ цӕмӕ сыгътой, цавӕр адӕм дзы цардис, зӕхх сын нӕ фаг кодта ӕмӕ сӕ уый тыххӕй сыгътой, уый ничиуал базондзӕн. Езийы фырт куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хъӕу уӕлмӕрдты лӕвӕрд у, фӕлӕ се ппӕт кӕцӕй сты, стӕй кӕм ныгӕд ӕрцыдысты, уый ничиуал базондзӕн. Уыйбӕрц мӕрдтӕ кӕцӕй хастой? Иу рахаудис сӕры къуыдыртӕ, стджытӕ-иу ракалдысты, мӕ-иу сӕ дыууӕ кӕрдзыны скодтой, мӕ-иу сын сӕ ныххӕлар кодтой, мӕ-иу сӕ фӕстӕмӕ баныгӕдтой. Уӕлмӕрдты ничи хъыгдардта. Марды фыдӕх, дам, Хуыцауы фыдӕхӕй фыддӕр у. Йӕ сӕры къуыдыр дзы рахаудис. Мӕ уыди ӕрхӕйӕмпъызт. Мӕнӕ, дам, ӕдде куыд зӕгъӕд уыдысты зӕгӕлсӕртӕ, уырыссагау зӕкълопкӕтӕ мидӕгӕй дӕр, дам, афтӕ уыдысты. Фӕлӕ сӕ куыдӕй кодтой, уый ничиуал базондзӕн. Мӕ уый дӕр фӕстӕмӕ баныгӕдтой, фӕлӕ кӕм уыди, уый нӕ зонын. Едзиты Федыр дӕр йӕ сабийы бонтӕ Ходы хъӕуы арвыста. Сӕрзилӕджджын бӕрзӕндтӕ, цъӕх-цъӕхид уыгӕрдӕнтӕ уыдысты йӕ хъазӕн бынӕттӕ. Арӕх-иу йӕ цахъхъӕнтимӕ дзӕппӕзтыл дӕр сӕ цӕст бӕстон ахастой. Мӕнӕ дзӕппаз кӕд конд уыдӕттӕ мах нӕ зонӕм, фӕлӕ рыхъуыстам Бесӕгъыры дзӕппаз, зӕгъгӕ. Ай уыди хъӕздыг лӕг, цӕрӕг лӕг. Уыцы заманы кирпичи хӕдзар чи арӕзта, уый хуымӕтӕджы лӕг нӕ уыди. Мӕ уӕд мӕнӕ ацы райдыдта низ. Тифу, халер нӕ сыстадис. Йӕхӕдӕг йӕхицӕн дзӕппаз кодта. Иууылдӕр йӕ бинонтӕ ам ныгӕд сты. Ӕвӕрд сты ныгӕд не сты, фӕлӕ. Ис дзы мын ахӕм гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр. Мӕнӕ асфальт чызгӕй хуыссы йед. Цасгӕ афицер уыд йӕ фырт, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ ахӕм бахраматимӕ, гоцоратимӕ йедыл йӕ чырын. Чырын та зесты ӕхгӕд. Бынӕй у иууылдӕр пол. Мӕнӕ хӕдзар куыддӕриддӕр ам мидӕгӕй штукатуркӕгонд. Уӕддӕр дзы полкӕтӕ ӕвӕрд. Мӕ сывӕллӕттӕ сты полкӕтыл, иннӕтӕ та къуымты. Йӕ пъолы бын та ис ма ноджыдӕр уыйбӕрц пъадвал. Ис дзы артдзӕст. Уыдӕттӕ цы уыдысты, ничи сын ницы зоны. Специально йын уыди гомгӕнӕн. Мӕнӕ ам хуынкъ уыд. Мӕ байгом кодтой ӕмӕ ма дзы мидӕгӕй дӕр дуар и, хъӕдын дуар. Ай кӕдӕрмӕ лӕуу, Хуыцау йӕ дӕсны. Хохы кӕдфӕнды дӕр зын уыдис, ходӕгтӕ дӕр цардӕй къӕртт не ппӕрстой, цуан кӕныныл фӕцалх сты, дардтой фос. Цы зӕххы гӕппӕлтӕ сӕм уыд, уыдон-иу бӕргӕ байтыдтой, фӕлӕ нартхор ӕмӕ мӕнӕу гӕзӕмӕ задысты. Хохы дагъ ӕмӕ къабӕзтыл хорз, ӕрмӕстдӕр хъӕбӕрхор цыд. Фос кӕмӕ уыди, хъӕздыгыл нымад уыди. Фосӕй цардысты в основном, ӕндӕр дзы зӕххытӕ нӕ уыди. Стӕй сӕ фос уым дардтой фӕсте. Ам ӕрмӕстдӕр мӕнӕ алы хӕдзарӕн дӕр уыдис мӕнӕ дусгӕ хъугмӕ, мӕнӕ ӕргӕвдынмӕ фыстӕ, ӕндӕр иннӕ фос уым уыдысты. Алы мыггагӕн дӕр дзы уым дарӕнтӕ уыдис. Мӕ уыдонӕй цардысты, мӕ дзы мӕнӕ хуымы гӕппӕлтӕ уыди, мӕнӕу нӕм нӕ зади, надхор нӕм нӕ задис, ӕрмӕстдӕр хъӕбӕрхор. Хохӕгтӕ сӕхицӕн царды сӕйрагдӕр фӕрӕз фос дӕр дардтой. Лыстӕг къах фылдӕр кӕмӕ уыд, уыдон-иу къуымбил, цӕрмттӕ, цыхтытӕ, царв, бӕхуӕрдӕтты Хъызлармӕ ластой. Уым сӕ хорыл, алы хӕлцӕгтыл ӕмӕ дзаумӕттыл ивтой. Бӕлццӕттӕн сӕ цыд кӕд фӕлвӕрд мадзал уыд, уӕддӕр-иу сӕ фӕндаг сӕ цыд тезгъомӕ бар нӕ дардта. Уӕлӕ Тӕтӕртуппы кувӕндоны йеды, уӕлӕ тигъыл Мӕйгом стыр куывд скодтой. Быдыры зӕд у, мӕ быдыры зӕдтыл сӕхи фӕдзӕхстой уымӕн ӕмӕ нӕ кӕсӕг ацӕуын нӕ уагътой уӕддӕр. Уыдон дӕр нал ӕвзӕр митӕ сын кодтой. Мӕ мӕ сынвӕдтӕн мӕнӕ комы мидӕг иу рӕстӕгмӕ уыдис, мӕ уӕд ӕнӕхъӕнӕй ацыдысты иумӕйагӕй. Фӕндаггонтӕ-иу фӕстӕмӕ хъӕумӕ Джиоргуыбайы агъоммӕ схӕццӕ сты. Цы мӕнӕу-иу сластой, уый-иу ӕрыссадтой ӕмӕ дзы фыццагдӕр кувӕггӕгтӕ кодтой Уастырджийы бонмӕ. Ма дзы фондз куыройы хъуыды кӕнын, ам мӕнӕ доны куырӕйттӕ. Мӕ йом ссадтой сӕхӕдӕг фылдӕр нартхоры кӕрдзынӕй цардысты. Цыхт бирӕ, ӕхсыр бирӕ, царв бирӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ дзуллаг ссад чи у, мӕнӕ ссад, ахӕм кадавардӕр уыди, уымӕн ӕмӕ сӕм уыйбӕрц ӕхцатӕ нӕ уыди. Нартхор та асламдӕр ӕлхӕдтой мӕ иуӕй. Рыссадтой мӕ уымӕй цардысты. Мӕнӕ ӕртӕ кӕрдзыны ма мын акуфцӕй тыххӕй баззадис. Уӕливыхтӕ дӕр кодтой нартхоры ссадӕй. Ӕмӕ уыдон ахӕм адджын уыдысты, ӕмӕ сӕ лӕг хӕрынӕй не фсӕстис. Нудӕсӕм ӕнусы кӕрон рабӕрӕг, Ходы хӕхбӕстӕ канд ӕмбисонды цӕрӕгойтӕй ӕмӕ мӕргътӕй хъӕздыг нӕ уыд. Ӕнӕнхъӕлӕджы хъӕуы зӕххыты разындысты ӕрдзон хӕзнатӕ. Фӕстӕдӕр сӕм фӕзындзӕн дыууӕ чъыры гарнайы ӕмӕ зды тайынгӕнӕн пец. Фӕлӕ уал-иу тулдз бӕлӕстӕй арт кодтой ӕмӕ дзы хуызджын згъӕртӕ тайын кодтой. Уӕрӕсе ӕмӕ сӕ Туркмӕ уӕй кӕнынмӕ ластой. Уый фӕрцы ходӕгтӕ иугыццыл сӕхиуыл схӕцыдысты. Мӕн ам бельгиӕгтӕ Садоны куы ӕрбынат кодтой, уӕд Филькевич, зӕгъгӕ, иу уыди ахӕм амалхъом лӕг. Йӕ уӕд ам шахтӕ байгом кӕнын кодта. Ходы адӕмӕй дӕр уым бирӕтӕ кусын байдыдтой, ӕндӕр хъӕутӕй дӕр цӕуын байдыдтой, ӕмӕ алфарс хъӕутӕй уыдонӕй. Ходы фӕсивӕд иууылдӕр шахты куыстой. Мӕ ус ын рудник машинӕ радта, TNT-йыл бакодтой, ӕмӕ-иу уӕд Мӕздӕгмӕ, дӕлӕ Прохладнимӕ уырдыгӕй-иу ластой хор. Мӕ-иу уӕд голджытӕм пъӕстыты йедтӕ алы кӕмӕндӕр йӕ голлагыл йӕ мыггаг фыст. Мӕ-иу сӕ дӕлӕ уым искуы дуканийы бынӕй пъадвалы райстой. Мӕ ам мӕнӕ чызджытӕ дзы бирӕ уыдис. Мӕ-иу уыдон хӕрджытыл хастой уырдыгӕй Садоны авд километры. Райсомӕй иу ацыдысты мӕ иу бон иутӕн хастой, иннӕ бон иннӕтӕн хастой. Йӕхиуыл чи фӕхӕцыди, уыдон лыгъдысты чи Дзӕуджыхъӕумӕ, Алагирмӕ, Уӕллагкоммӕ, Дыгурыздӕм. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай Фыдыбӕсты хӕст куы уыди, Еуӕд агъоммӕ ма дзы уыди иу хсай, ӕвдай хӕдзары. Уый фӕстӕ дӕр афтӕ ма бирӕ рӕстӕджы ахаста, фӕлӕ та цард куыд хуыздӕр кодта, афтӕ быдырмӕ лыгъдысты, чи ахуырмӕ цыди, чи кӕдӕм. Хъайтыхъты Болайӕн дӕр йӕ фыдыфыд йе фсымӕримӕ шахтӕйы куыста, Канадӕйы. Уӕды рӕстӕджы бирӕ хохаг адӕм араст сты Цӕгат Америкӕмӕ ӕхца бакусынмӕ. Ходы фадат куы фӕзынд кусынӕн, уӕд Хъайтыхътӕ дӕр ӕрыздӕхтысты ӕмӕ мидхъӕуы архайын райдыдтой. Бельгиӕгтӕ бынӕттон цӕрджытӕн бузныджы охыл быдыры зӕххытӕ ӕлхӕнын куы райдыдтой, уӕд Хъайтыхъы байзӕддӕгтӕ дӕр хуыздӕр цардагур Алагирмӕ ӕрлыгъдысты. Ам чи баззади, уыдонӕн та загътой, уӕдӕ сымахӕн та цы хорздзинад скӕнӕм. Ӕмӕ йод сын скодтой аргъуан. Ӕрбахуыдтой бердзенӕгты Грецийӕ. Ме уыдон баххуырстой ӕмӕ сын скодтой уӕлӕ стыр аргъуан. Ӕмӕ ам хӕхбӕсты ахӕм стыр аргъуан дӕр никӕмӕ уыди. Цӕттӕй уӕд ӕрбарвыстой сауджыны. Йемӕ йӕм адӕм фӕхъуыстой, куыд сты чырыстон ӕгъдӕуттӕ. Йӕ ныхӕстӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕзысты ӕмӕ йӕ арвыстой сауджыны. Фӕлӕ дзы уӕддӕр йӕ бынаты скодтой скъола. Ме хуыдтой уыцы заман церковно-приходской скъола. Фӕлӕ дзы ахуыр кодтой адӕм кӕсын, фыссын куыд ӕмбӕлы. Цыппар къласы онг дзы цӕттӕ кодтой. Фӕндзай аз размӕ сӕхгӕдтой, уӕдмӕ фӕкуыста. Советон Цӕдис куы фехӕлд, уӕд Ходы хъӕу бынтон скуынӕг. Абон ма дзы цы цӕрӕг хӕдзӕрттӕ ис, уыдон къухы ӕнгуылдзтыл банымайӕн ис. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ фыдӕлты ӕгъдау ӕмӕ фарн нырма дӕр уым сты. Ӕгас сты фыдӕлты мӕсгуытӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ. Ходӕгтӕ кӕддӕриддӕр кувӕг адӕм уыдысты. Сӕ хъӕуы авд кувӕндоны уыд. Абон се ппӕтмӕ кӕд къахвӕндӕгтӕ нал ис, уӕддӕр ма ӕртыгай чъиритӕй кӕм скувой, уый ис. Ацы ӕгъдӕуттӕ куы фӕкӕнӕм хӕст, ацы бӕрӕгбӕтты, уӕд уыдон адӕмы кӕрӕдзиуыл бӕттынц мыггӕгты. Ӕрмӕст Ходы мыггӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма хӕрӕфырттӕ дӕр ӕмӕ сиӕхстӕ дӕр, мӕ уыдон дӕр немӕ вӕййынц нӕ алы хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ ирон ӕгъдау фидарӕй-фидардӕр цӕмӕй кӕна, ӕмӕ кӕстӕртӕ хистӕртӕм кӕсынц, ӕмӕ нын нӕ рагфыдӕлтӕй цы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ баззади, уыдон куыд нӕ бон уый, афтӕ кӕстӕртӕм хӕццӕ кӕнӕм. Хурхӕтӕны мӕйы дыккаг хуыцаубоны Ходы хъӕу бӕрӕг кӕны Хуыцауы дзуары бӕрӕгбон. Ӕппӕт Ирӕй сӕ фыдӕлты зӕхмӕ бакувынмӕ ссӕуынц мыггӕгты минӕвӕрттӕ, хистӕртӕ, кӕстӕртӕ. Цъӕх нӕудзармыл абадынц, сӕ мыггагон дзӕппӕзтӕ ӕмӕ мӕсгуытыл сӕ армытъӕпӕнӕй андзӕвынц. Хуыцауы дзуары сӕйраг кувӕндон Уӕлладжыры Црауы хъӕуы ис. Табуйаг бынат хуымӕтӕджы нӕ фӕзынд. Куыд дзурынц, афтӕмӕй, кӕддӕр адӕмыл тыхджын рын сыстад. Куы нӕ йыл тых кодтой, уӕд сын иу зӕронд лӕг бацамыдта, зӕгъгӕ, Зилахары фосы хсӕн цы урс гал хизы, уый балхӕнут, ратӕрут ӕй. Кӕм ӕрхуысса, уымӕй акусарт кӕнут ӕмӕ Хуыцаумӕ скувут. Куыд загъта, афтӕ бакодтой, ӕмӕ цӕгӕйдӕр низ ӕрмынӕг. Цыдӕриддӕр нӕм изӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ, уыдон сты Хуыцауы къабӕзты. Ӕмӕ, дам, нӕм дзы кӕй рарвыста, зӕгъгӕ, уый нӕ зыдтой ӕмӕ йын йӕ ном дӕр нӕ зыдтой. Ме схуыдтой Хуыцауы дзуар. Ӕмӕ йӕ уӕдӕй ӕрмӕ ирон адӕм Хуыцауы дзуармӕ кувын байдыдтой. Уӕд ам Ходы хъӕу дӕр загътой, уӕдӕ Хуыцауы дзуар низты ныхмӕ ӕххуыс кӕны ӕмӕ уӕды заман бӕллицӕ нӕ уыд, дохтыртӕ нӕ уыд. Ӕмӕ ам дӕр скодтой мӕнӕ хъӕуы астӕу Хуыцауы дзуарӕн кувӕндон. Ӕмӕ абон ам уырдӕм ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ йын кувӕм зӕрдиагӕй. Хуыцауӕй куы сфӕлдыста, уӕд ӕй сфӕлдыста уый тыххӕй. Мӕ зӕххыл низ куы уыдис, адӕмӕн-иу зындзинад куы уыди, уӕд-иу ӕй рарвыста. Мӕ иуӕй адӕмӕн ӕххуыс кодта. Мӕ абон дӕр мӕн адӕм зын уавӕры сты алырдыгӕйты. Мӕн ардӕм дӕр ӕххуысгӕнӕг куыд уа, ахӕм арфӕ нын ракӕнӕд. Фӕндаггонӕй, бынӕттонӕй, рынчынӕй иууылдӕр адӕм сӕхи дӕуыл фӕдзӕхсынц. Мӕ сын ӕххуысгӕнӕг куыд уай, ахъазгӕнӕг сын куыд уай. Абон мӕнӕ ардӕм цы адӕм ӕрбамбырд ис, уыдон кувӕггӕгтӕ ӕрбахастой, мысайнӕгтӕ дӕр ӕрбахастой. Йемӕ сӕ чи цы охыл ӕрбахаста, чи цы куры дзуарӕй хорздзинадӕй, уыдон рӕсугъдӕй йӕ къух куыд бафтой, ахӕм арфӕ сын ракӕн. О, абон бирӕ хъӕздыгдӕр у армӕй цард, фӕлӕ авдӕн, къонайы рӕхыс, фыдӕлты кувӕндӕттӕ ӕмӕ ма нӕ бирӕ ӕндӕр рӕсугъд фӕзындтӕ ӕнгом бӕттынц не мтуг адӕмимӕ, нӕ уарзон Ирыстонимӕ. Хуыцауы дзуар, дӕ хорзӕхӕй ма фӕцух кӕн адӕмы. Сӕхи дыл фӕдзӕхсынц, ӕмӕ сӕ фыднизӕй бахиз. Не сфӕлдисӕг Хуыцау, кӕд ирон адӕм дӕ разы истӕмӕй азымджын сты, уӕд сын ӕй ныббар. Табу дын уӕд!